Hala, si Mars lagi na. Hala, ako matuon. Hi Mars, kumusta? Ikaw din na, Mars? Kumusta Mars? Kumusta naman Mars? Uy, dugay naman tawa nagkita. Lagi Mars, dugay-dugay na legit to imong utang ba? Lagi? Pajud ni mo bayri Mars. Pajud ya Mars, uy. Abi majud na kung nalimtan nimo akong utang nimo. Or marami ko na pupoy nakalimutan ti dugay-dugay na ko tong utang nga Mars, uy. Sure da Mars, uy. Bayad na to ko Mars. Bito Mars, kinanglanan akong kwarta Mars, uy. Nakadiha Mars, bisag gamay lang good Mars. Kalisod jud ko karon do. Hala Mars. Oh, makoy kwarta ron Mars, oy. Pero ay kabala ka. Ako'y hatag nimo. Kaning bag oh. Ako ning hatag nimo Mars. Dara oh. Hala Mars. Kanito na ni bag Mars, oy. Thank you kayo Mars. Salamat Mars. Yes Mars, you're welcome. Mars, 2.5 na ha? 2.5 na siya nga bag. Ha? Oo. 10K man itong utang last time, no? Oo. So, 7.5 na lang. 7.5 na lang kung utang nimo. Ha? Oo. Pila man 2.5 2.5 na na lang Mars? Oo, 2.5 na siya. Mahal na siya. Mars. Ha? So, 7.5 na lang Mars, ha? Bye-bye, 2.5 din, Mars. Mars. Salamat kay Mars, ha? Utang na nili. 2.5, 10,000, 10K. Hindi mo na mag 7.5. Maro jugay ka Mars, ha? Maro jugay ka Mars. Kamu, namoy inana nga Mars.